السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Иштта таханара денош теркалде деза вай, сенца теркалде деза, вай хӀара шер-шера белгалдаьхад, вай устаз ваь, Дала къайле гучийта йола денош да ераш. Дала вайна устаз раьза хургволча наькъа тӀа даха, лела, Далла духьал отта Дала товфикъ лолда вайна. Вайга дукхагӀа вай устазо яха яхар «لا إله إلا الله» яха дош да. Шо раьза дале, цу дешаца вай бӀаь зикар даьккха, устаза цӀен наха, масса бола устаза тӀехьа мел баьрзача, устаза вирд доаккхаш мел хиннача наха, кхыча нахаца хоза гӀулакх лаца аьнна вай устаза амар ма дий, кхы мел болча овлияшта тӀехьа боаржаш бола нах а дагалоацаш, шо раьза дале, бӀаь зикар даьккха, маьл кхайкаргба вай массанена. ЦӀаькха иштта кӀира Даьла кхеле дӀавийрза волаш вола саг, дуӀа, маьла юкъе лоацаш моттиг ма йий вай. Вайца ламазе вагӀар Къурайш, корахой Къурайш, дӀадахача пӀаьраска дийнахьа аз аьла аьлар цунга: «Къурайш, дуӀа де могаргдий хьона?» — аьлча, кхычунга дайта аьлар цо. Вайна юххе хьалхашка вагӀаш вар, вайца ламазе гуллуш вар, Къурайш воккха саг вар, дикача нахах саг вар, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба. Из цу бӀаь зикара юкъе лоархӀаргва вай. Иштта ТӀой-Юртара Абу-Ис яхаш саг ва вайга, дуӀа юкъе лаца аьнна, укхаза вайца вагӀа Илезас, цар а хьоахаваьв из, шоай новкъост вар аьнна. Уж кхыбараш Даьла кхеле дӀабийрза укх тӀехьарча хана бола нах дагалаьца, царца уж нах дӀа а теха, цхьана уж даькъала хургболаш, болх бергба-кх вай, шо раьза дале. ЧӀуг хьае. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد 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 وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. عفا الله لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай бӀаь зикар даьккха тахан маьл кхайкабер фу дар вай, е денош, вай устаз ваь, Дала къайле гуча тоайойла, денош ди да аьнна, иштта хьоахадаь да ер. ДӀадахача шерашкахьа наха сагӀаш даьд, укх шера из болх ба а беш, хӀара шера из болх ба а ба. Дала вай устазо аьннача беса, Даьла раьза хургвола хӀама, Элча раьза хургвола хӀама, вай устаз раьза хургвола хӀама хьа а деш, дӀадаха Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала вай устазаца лерхӀам баьчарех долда вай. Вай вӀаший дукха дезар, вай вӀаший лерхӀаме хилар. Вай дукха дезара йола лард я из юкъе лерхӀам хилар. Вайна юкъе лерхӀам хуле, вӀаший дукха дезаргда вай, вӀаший дукха дезе, дин чӀоагӀлургда вай, Дала яхар хьакхоачашдергда вай, пайхамара яхар хьакхоачашдергда вай, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай устазо яхар. ХӀана вай устаза дош ма дий, Дала къайле гуча тоайойла. Шо вӀаший дукха дезар, шо вӀаший дукха дезар яхаш, цо из белгалдоахаш, вай боккхагӀчар вайна зерате, масса йолча мажлисе вайна белгалдаьхад. Вай вӀаший дукха дезаргдолаш, Дала вайна юкъе лерхӀам совбоаккхалба. ВӀаший лерхӀаме хилар, Дала цунна тӀехьа хьаькъал, иман соцадолда вай. Вай вӀаший дукха дезе, вайна пайхамар раьза хургва, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай устаз раьза хургва. Пайхамара дукхагӀа дагадоаллаш дола дош, пайхамаро яха дош: «Уммати, уммати» да дунен чухьа а, къематден чухьа а цо яхаргдар. Аз дехар сай уммат да, сай уммат да. ТӀаккха пайхамара дукха дезачарех хургда вай вӀаший дукха дезе, вай устаза дукха дезачарех хургда вай. Дала цу наькъа тӀа дӀадаха а, вӀаший лерхӀаме долаш даха а Дала иман, товфикъ лолда вайна. Иштта вайна юкъе ваьгӀа Къурайш, корахой Къурайш, дӀадахача пӀаьраска дийнахьа вай дуӀа де яхаш, укх юкъе вар из, воккха саг вар, дешарал тӀехьа ваьнна вар. ПӀаьраска бийса каша яьккхар, сиха дӀавелла Къурайш, Дала гешт долда цох. Вайна юкъе вагӀаш вар, дикача боккхийча нахах саг вар. Дала цунна тӀера а, вай цӀи мел яьккхачарна тӀера а къоабал сагӀа долда цох. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أطيب الناس كلاما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا أيها المسلمون. يقول الله عز وجل، Веза воккха волча Дала йоах: إليه يصعد الكلم الطيب. Цу Даьлага лакха доал шоана цӀена долаш дола дош. Дика дош, цӀена дош Даьлага лакха доал шоана яхаш, Дала хьехаду вайна. ففي هذه الآية الكريمة, укх сий долаш долча аятагахьа, خص الله سبحانه, Дала хьакъоастадаьд, الكلام الطيب, цӀена къамаьл. Мишта хьакъоастадаьд? بالصعود إليه, шийга лакха доалаш да аьнна. لبيان علو مكانته, цун моттиг лакха йолга вайна хьахайташ, Дала Къуръан тӀа йоах, цӀена дош Далла гарга лакха доал шоана. ورفعة منزلته, цун моттиг сий долаш, лакха йолаш, وعظيم ثوابه, цунах луш бола маьл боккха болга вайна хьахайташ. إن الكلم الطيب, цӀена дош, هو القول الذي, из дош да из, يرضي الله عز وجل, Веза воккха волаш вола АллахӀ раьза хулаш дола дош да из. ويدخل السرور على قلوب سامعيه, ладувгӀаш болча наьха дега чу дика хетар чу а додаш, из дош дӀахезача, долаш дола дош дика дош да, цӀена дош да. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро йоах: إن أحدكم, шух цаӀ, ليتكلم بالكلمة, дош оал цо, дешаца йистхул из, من رضوان الله, Даьла раьза хулаш дола дош оал цо, ما يظن أن تبلغ ما بلغت. Из дош цун ца моттача метте лакхадаьле, иззал Далла гарга деза хул из. فيكتب الله له, Дала дӀаязду, بها, цу дешаца, رضوانه, Даьла раьза хилар, إلى يوم يلقاه, Далла духьалкхетаргва из ха хьаяллалца Даьла раьза хилар, цо аьнна долаш дола дош бахьанца Дала дӀаяздайт цунна. فإن كلمة, дош, واحدة, цхьа дош, ينطق بها اللسان, вай мотт йистхулаш дола цхьа дош, يبلغ بها الإنسان, адам кхоачашхьа цу цхьан дешаца رضا الرحمن, Даьла раьза хиларга. وما تكلم أحد, цхьанне, بكلمة طيبة, цӀена дош аьнна ма дац шоана, إلا أسرعت الملائكة, малейкаш сихо еш мара, في كتابتها, из яздергахьа, ورفعها, из айдергахьа, إلى ربها, Далла гарга дугаш. سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: إن مما تذكرون من جلال الله, веза-воккха волаш вола Даьла оаш хьоахавеш хилар, التسبيح, тасбихь ярца, والتهليل, لا إله إلا الله яха дешаца, والتحميد, Далла хоастам беш дола дешаца, ينعطفن حول العرش, из дош, шун багара дӀадаьнна дола дош, لا إله إلا الله аьлча, سبحان الله аьлча, الحمد لله аьлча, Ӏаршан лакхдоал из, Ӏаршан юххе гонахьа го боахаш хул из, لهن دوي كدوي النحل, да нокхар мозе санна ший оаз а йолаш, Ӏаршан гонахьа кхесташ да шоана, оаш дӀаоалаш мел дола дика дош, йоах. تذكر بصاحبها, из аьнна волаш вола саг, хьанехк даь саго аьлар яхаш, цу сага цӀи а йоахаш, Ӏаршан го боах шоана цо нокхар мозе санна оаз йолаш. أما يحب أحدكم, шух цхьаннена дезаргдий, أن يكون له ما يذكر به, ше Ӏаршан юххе хьехавергвола хӀама хилар дезаргдий шоана, аьннад пайхамаро. ТӀаккха цу Ӏаршан юххе вай цӀи йоахаргйолаш, вай хьехавергволаш дола хӀама малагӀа да? Вай багара дӀаарадоалаш дола дика дош да. Цу дикача дешашта юкъе да-кх тасбихь а, لا إله إلا الله а, Далла хоастам бар а, моллагӀа саго оалаш дола дика дош, Даьла раьза веш дола дош. فإن ذكر الله, Даьла хьоахавар, من الكلم الطيب, цӀенача дешах да хьона из. ومن أكثر من ذكر الله تعالى, Даьла хьоахавар дукха даь саг, ذكره عز وجل, веза-воккха волча Дала хьоахавергва-кх из, في الملأ الأعلى, эггара лакха йолча тоабангахь. Вай хьоахадар тхьовра لا إله إلا الله оалаш баьцца, لا إله إلا الله алар. Иштта вирдагахьа из алар, иштта устазаша тӀадехка долча тасбихьаташка уж дешаш яхар, уж цӀена дешаш да уж. Из дукха яха волаш вола саг Дала лакха хинна йолаш йолча тоабангахь хьоахавергва из, йоах. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано мишта йоах цунгахь? Элчано йоах, Дала йоах яхаш. يقول الله عز وجل, веза-воккха волча Дала йоах, йоах вай пайхамаро. Дала йоах: أنا, со, йоах Дала, عند ظن عبدي, са лай уйла соца хиларга хьежжа, цунца ва со, йоах Дала. وأنا معه, сай лайца цхьана ва со, حين يذكرني, со цо хьоахавеча хана. فإن ذكرني, со цо хьоахавой, йоах Дала, في نفسه, ший дегӀагахь, ذكرته, из хьоахавергва аз, في نفسي, сай дегӀагахь. وإن ذكرني, со хьоахавой цо, في ملأ, тоабангахь, ذكرته, из хьоахавергва аз, йоах Дала, في ملأ خير منه, цун тоабал дикагӀа йолаш йолча тоабанга аз хьоахавергва аз. وذكر الله, Даьла хьоахавар, يجعل الإنسان في الآخرة, къематдийнахьа адам деш дола хӀама да из, من الفائزين, даькъала хинначарех. Дала даькъала хинначарех вай долда. والكلمة الطيبة, цӀена дош, تسكن الغضب, из цӀена дош, Даьла раьза веш дола дош. Фу деш да из? Хьа дегӀагахьа эгӀазло еча, хьо эгӀазвахача, из эгӀазло соцавеш да хьона из. فحين غضب رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара гарга цхьа къонах эгӀазваха хиннав, حتى احمر وجهه, юхь цӀийялар цун, цо эгӀазваха. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар цунга: إني لأعلم, сона хов, كلمة, дош хов сона, لو قالها, из дош аьлча, لذهب عنه ما يجد, цунгахь долаш дола хӀама, из эгӀазло дӀайоаккхаргйолаш дола дош хов сона, аьнна, аьлар пайхамаро. لو قال, цо аьлча, цу саго аьлча: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Дала шийх даьккхача шайтӀанах Даьлаца лоралу со аьлча, эгӀазло дӀа а яха, сатем хургба цунна, аьнна, из дош хьалдаьккхар пайхамаро. والكلمة الطيبة, цӀена дош, أقرب إلى الإقناع والقبول, наха юкъе Ӏа къамаьл деча хана, Ӏа хоза дош оале, Ӏа дика дош оале, из къоабалдергахьа гаргагӀа да хьона. وأثرها, цун асар, цун лар, في النفس, дегӀагахьа, أوقع وأبلغ, сага дегӀагахьа чудодашагӀа да хьона из, къоабалдешагӀа да хьона из. لذلك, цудухьа, أمر الله تعالى, Дала амар даьд шоана Муса пайхамарга ва ХӀарун пайхамарга, عليهما السلام, шиннена Даьлера салам-моаршал хилда цу шин пайхамара, أن يكلما فرعون بها, ФирӀавна шоаш тӀадахача, Даьла моастагӀа волаш вола ФирӀавнага, керастал деш вола ФирӀавнага, со Даьла ва яхаш, ширкал деш вола ФирӀавнага, ала аьнна, къамаьл де аьнна. Мишта аьннад? Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд из Дала. فقال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах Муса пайхамарагеи ХӀарун пайхамарагеи: فقولا, оаш шинне ала, йоах, له, цу ФирӀавнага, قولا لينا, кӀаьда дош ала цунга, йоах. لعله, из хила хила, يتذكر, хьехаме хургволаш, أو يخشى, е Даьлах кхералургволаш. أي, цун маӀан: كلماه بكلام رقيق سهل هين, атта дош, кӀаьда дош алалаш цунга, из хьехаме хургволаш, е Даьлах кхералургволаш, аьнна, ФирӀавнага ала аьнна, Дала амар даьд Муса пайхамарага, ХӀарун пайхамарага. ТӀаккха вай вӀаший деш дола къамаьл кӀаьда хила деза вай. Далла ловра а вай вӀаший кӀаьда къамаьл хилар да. وقد ضرب الله تعالى مثلا, Дала куц доаладаьд, للكلمة الطيبة, цӀенача дешийна, التي, из да-кх из, تزرع الألفة, наха юкъе эрбезам дӀабуж дола, эрбезам оттабеш дола цӀена дош, في القلوب, наьха дегашкахьа эрбезам оттабеш дола цӀена дош ала, кӀаьда дош ала яхаш, Дала масал доаладаьд вайна. Иштта кӀаьда дош да из, наьха дегӀамашкахьа вӀаший дукха безам оттабеш, тоабангахь къаман юкъе вӀаший дукха дезар оттадеш дола дош да из. فقال سبحانه, Дала мишта йоах Къуръан тӀа? Дала йоах: ألم تر, хьо хьажа, йоах, كيف ضرب الله مثلا, Дала куц мишта техад, كلمة طيبة, цӀенача дешаца, كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Хенах, гаьнах тара да шоана цӀена дош. Цун овлаш лаьтта чухь долаш, тӀовренаш сигаленашкахь айенна йолаш. تؤتي أكلها, ший сом, шийх дуаш дола хӀама хьалуш, كل حين, масса йолча хана чухь, بإذن ربها, ший Даьла пурамца. ويضرب الله الأمثال, Дала куцаш детт шоана, йоах, للناس, адамашта, لعلهم, уж хила хила, يتذكرون, хьехаме хургболаш. Дала из цӀена дош масса йолча хана шийга сом хьалуш да шоана, шийх пайда хьалуш да шоана из, йоах. أي, цун маӀан: أثرها, цун асар, ثابت في الأرض, лаьтта тӀа саца да шоана, Ӏа хоза дош аьлча, КӀаьда дош аьлча, дика дош аьлча, лаьттан букъа тӀа асар сацада яхачун маӀан фуд, цох пайда хьабоал шоана. وثوابها, цунах Дала луш бола маьл-м, مكتوب في السماء, сигаленашка Дала язбаь ба шоана. والكلمة الطيبة, цӀена дош, لها, цун асар да шоана, في تعزيز الاحترام, адам вӀаший ихьтирам дар, из деза хилар хьабелгалдоаккхаш, والمحبة, нах вӀаший дукха безар хьагучадоаккхаш, بين الجيران والزملاء, лоалахошта юкъе, цхьана балха боахкача наха юкъе оалаш дола дош кӀаьда, мерза долаш, хоза долаш, цӀена долаш из хилар, цунгахьа боккха лерхӀам ба шоана. وإعادة الصلة والمودة بين الأقرباء والأصدقاء, доттагӀашта юкъе, гаргарча наха юкъе вӀаший дукха дезар, вӀаший хоттам, гаргало тоаеш дола хӀама оалаш дола дика дош да шоана, кӀаьда дош да шоана, цӀена дош да шоана, йоах. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: لا خير, дика дац шоана, في كثير من نجواهم, оаш дувцаш долча къамаьлагахьа дукхачунгахьа дика дац шоана, إلا من أمر بصدقة, сагӀа ле яхаш амар деш долча дешагахьа мара дика дац шоана, أو معروف, е дика хӀама хьаде яхаш амар деш долча дешагахьа мара дика дац шоана, أو إصلاح بين الناس, наха юкъе барт бе яхаш долча дешагахьа мара дика дац шоана. ومن يفعل ذلك, из хьадаь саг, йоах Дала, ابتغاء مرضاة الله, Даьла раьза хилар лохаргда-кх аз, аьнна, فسوف نؤتيه, цунна лургда оаха, йоах Дала, أجرا عظيما, йоккха йоал лургья оаха цу сага, йоах Дала. Дала цу йоалага кхоачашдолда вай. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: الكلمة الطيبة, цӀена дош, صدقة, сагӀа да шоана из. СагӀа далаш санна маьл кхоачаш да шоана из. Вайна дош аьлча доккха ца хете, Далла гарга доккха да из, цун моттиг йоккха я. إن الكلمة, дош, مسؤولية, Дала хоаттаргдолаш да шоана из. عظيمة, доккха хоаттам шийх хургболаш да шоана из. يحاسب عليها, шийна тӀехьа Дала хьисап дергдолаш да шоана, الإنسان, адам цунна тӀехьа. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: ما يلفظ من قول, шун багара цхьа дош дӀаарадалац шоана, إلا لديه, цу Далла гарга, رقيب عتيد, шуга цунах хоаттам бергболаш мара, йоах. فإن الملكين, ши малейк, يسجلان على الإنسان, адама тӀехьа дӀаяздеш да шоана, كل كلمة ينطق بها لسانه, цун меттах хьаара мел даьнна дола дош малейко дӀаяздеш да шоана. Ӏаламнаха йоах: فلا تكتب بكفك غير شيء يسرك في القيامة أن تراه. Хьайна дӀа ма яздайталахь, йоах Ӏаламнаха, дош, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цу деша хье духьал эттача, хьайна дика хетар цу дешо дергдоацаш дола дош дӀа ма яздайталахь, во дош хьайна дӀа ма яздайталахь, йоах. Цу хӀаман тӀехьа, из дика дош алара тӀехьа, вай мажлисаш сутара е еза вай, вай цӀенош, вай цӀагӀа дезалаш тӀехьа дика дош алар сутара де деза вай. ХӀана аьлча, дикадар вай оалаш хуле, حتى يتعلم الصغار, кегийчарна Ӏомадаьр хургда из дика дош алар. ويتذكر الكبار, боккхийчарна дика хӀама дагадохийтар хургда из. Вай вӀаший дукха дезар, вӀаший лерхӀам совдаккхар хургда из. اللهم ارزقنا أطيب الأقوال. Веза Даьла, дешашта юкъе эггара цӀенагӀа дола дош яха товфикъ далахь тхона. وأحسن الأعمال, Ӏамалах эггара дикагӀа йола Ӏамал хьае товфикъ далахь тхона. ووفقنا, тхона товфикъ далахь, لطاعتك أجمعين, массанена тхона хьайна мутӀахьа хинна, хье раьза хургвола хӀама хьаде товфикъ далахь тхона, Веза Даьла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.